Yes, Daba. Ndibethe. Uphela undibetha. Yes, liar. Imivimbo, we. Iphi Daba? Imivimbo, we. Uyaphosisa. Ndibethe Brenda, uyabonakala waziwa lilizwe, uyabetha. Oh, nyani. Okay, Daba. Uzawuyeka umani ukhwaza usithi. Uzawuyeka umani ukhwaza wena uzawuthini? Bethe Daba, ndibamba umntana uphethe induku. Yilanto wawuyenza. Uliplanga lento le. Oh, iyabetha nayo. Oh, yayibethe wena. Istene zondiphethele sona nangoku ndibeleka umntana. Uyaxoka ubaleka ngomntana, umntana ufuna ukuze unina khula ufuni. Wena ubaleka nomntana wakho. Qhuba ilizwe. Liyakwazi ba wenzani kum. What Daba? Ne-defamation of character lena ndiza kubambisa because why? Ubungqina lento sokuyithe. I will do that. I will do that. I will do it, Daba. So it doesn't mean into yokokuba kufuneka umoshe igama lam, Daba. Umoshe igama lam ngokuthi ndiyakubetha ndingazange ndikubethe. Ndakubetha ndifuna uthini njani uphethe induku undiphekuza. Oh! Unawo namadlo kwenza loo nto. That is what abantu bakwaMkhosana zebabiza amapolisa nje nditake phandle. It is because wawundiphathela induku. Ngena nditheni, ngena ndimile. Ngena ndimile uphethe istena nenduku. Ndundimo bendithembe engenamali. eRhawutini uthemba ndikuthi zokuthatha uyadinga. Ndiyadinga Daba, why you lying? Why you lying? Yeah, Futsek. Wow. That's my mother, ladies and gentlemen. Baxelele abantu bakho yofather neyomother uMlydia. You lying, Daba. It's not my responsibility to feed you. Ayilo xanduva lam ukondla wena. Aze kwabuhlungu bethunani lowo ke nimvayo ethetha apha kule video yi-actress uBrenda Ngxoli. Now uBrenda Ngxoli ke bekhe wavela kulonyaka kupheleyo ngoJune 2024 eveza ifamily yakhe esithi ifamily yakhe ibimhlukumeza physically, ifamily yakhe ibimhlukumeza financially, ebesafarisha from i-black tax, esakha kowabo, and then uthi ke ukukhona iminyaka e7 akhe wazoyihlala e-Eastern Cape ngowakutsomo. Uthi ke wathenga ke apho ibhokhwe negusha, and then kwafuneka kabuyele eJoburg ba eyosebenza. Uthi family yakhe yathengisa yonke into. Sesuka ke nochaza uba akavani naye kunye no sister wakhe, usister wakhe ongulumka Ngxoli. Uthi ke usister wakhe naye wayem-accuse esithi ubetha umamakhe, and then aphinde athi usister wakhe wayesithi uba uthatha izidakamizwa. Then ke uBrenda uyachaza ke noba bekhe wangena ezintweni zothwasa, uyaze yathi ifamily yakhe okanye usister wakhe uba uyapha ekuthwaseni kuba efuna uthakatha bona ubomi bakhe bumile uyamthakatha. Yeyi ibhlungu le imeko. Abantu abaninzi ke baye bangena phantsi kwale video kaBrenda bamcela uba yeyi makayisuse ngoba ayikho ntle. Babe ke phofu abanye abantu besithi uright uBrenda ayiveze ngoba ii-families ziyahlukumeza abantu and then kufuneka ifihlwe. Sinayo loo nto leyo singabantu abamnyama. Abanye ke bathi hayi mani yizingxaki okanye yinto yokufanele uba ihlala phakathi komndeni isombululwe ifamily, ayonto yoba inganekwa ibonwe ngumntu wonke. Wathi ke nakuBrenda uziphendulela uba akazuyenza loo nto leyo, ufuna abantu bazibonele. Abantu abaninzi ke baye bathi heyi ingathi umama kaBrenda Ngxoli uphazamisekile, bathi basola uba mhlambi uqalwa yi-dementia. But ke uBrenda Ngxoli bekukudala echaza ethetha ngomamakhe uba umamakhe uyamhlukumeza, akamphathi kakuhle, umamakhe uyambetha, njengoba nisiva ke kule video echaza noba kwelinye ityeli kwade kwabizwa amapolisa, kwakhona umuntu ofonela amapolisa umamakhe emphethele induku efuna umbetha nangestena. So i-toxic i-relationship yabo xa sesibona naxa sesisiva. Uye wathi go live ke uBrenda Ngxoli njengoba nibona apha le nto ibiyenzeke emini. Le video igqibodlala apho simbona ke silwa nomamakhe, and then ke kutshona kwelanga njengoba nimbona apha ibi-live lena on Instagram. Uye wathi go live on Instagram waxelela abantu wathi bethunani ndi-live, umama ukwenye indlu ubhizi phaa kulaa ndlu uyakhala uthi ndiyambetha ngoku.
So ke mna I'm going live so that nina nibe ngamangqina am uba bendingekho esicam kwakhe. I was nowhere near her. Mna ndilapha njengoba nindibona apha ku-live ndikunye nomntana uyakhala yena pha uba ndiyambetha. Ndingakhange ndibe kanti ndiyambetha, mna ndinguyelo apha njengoba nanindibona. So ke ndicela le video mhlawumbi ngangaseyiveki apha ku-Instagram nirekhode abakwaziyo urekhoda as evidence yoba njobe sithi ndiyambetha pha andikho kunye naye. Uthi ke umamakhe ke yinto ke ekudala ke eyenza le yothi ndiyambetha ndingakhange nimbethe. Abantu ke abathi banabazali abanedementia kuthiwa iba yinto yabo leyo. Ndide ndabalisela umama ke umama wathi umntu athi noba akanika ukutya athi yhu ndagqibela nini ukutya. So iyenzeka loo nto leyo. So kule icase kaBrenda Ngxoli kuba ke bekudala ethetha lento kamamakhe sithi umphatha kakubi kwathini, asiyazi noba ikhona ingxaki nyani kumamakhe okanye ngoku sekukhona nokugula okungeneleleyo. But ke abantu bamcelile bathi makhe azame uba umamakhe ahambe aye kwagqirha khayojongwa. Abanye babeblema yena besithi hayi kodwa nawe dade ingathi ikhona ingxaki nakuwe, asiyazi ke bazi ntoni bona. Kodwa andifuna uphosisa imbi shem uyibukela le into yoba intombi ingavani nomamayo, especially ngoku usele emdala. Jonga ke ngoku unaye nomntana oyintombazana, nemva uthi nomamakhe uba umntana ufuna uza kunina khulu. But xa bengavani kaloku asoze akwazi kwa umntana wakhe uba abe ne-relationship nomakhulu wakhe. Abanye ke baye bamcebisa uBrenda Ngxoli uba azame uyozifunela indawo yakhe amke phaa kwabo. Abanye babe bechaza uba uzayenza njani loo nto leyo. Umzekelo mhlawumbi akanamali, akukho cheap okanye ayonto yodlala ukwakha umzi. So kunzima, asiyazi ke uba isisombululo iyawuphela iba yintoni. Khanikhe nitsho nani ke bethunani uba nicinga ntoni ngale nto yenzeka kuBrenda Ngxoli nomamakhe. uBrenda Ngxoli urayithi ngoba ayithathele video afake ku-social media akhe abonise ke abantu, ngoba kaloku beqhelo yakooTwitter afike abhale phaa. Then ngoku uyade wathatha ivideo wayifaka ku-Instagram for uba abantu bazibonele. So abantu ke banezimvo ngezimvo. Abanye bathi bayamcela, bayamvela kwaye bayamkholelwa abanyani mhlawumbi umamakhe utoxic kodwa le video makayisuse. Abanye bathi urayithi kanye kanye, oomama bayenza into yohlukumeza abantwana but ngenxa yoba bebadala bafuna uba umntu angachazwa okanye ifihlwe. Especially thina zefemeli zimnyama sayithanda loo nto leyo uba into ifihlwe. Abanye ke bathi kodwa nawe urongo, bekungafanelanga uba ube uphendulana naye. Ngokwe-culture yethu akaphendulwa umntu omdala, so nawe unabo uburongo. So nina ke ngoku niyibona njani yonke le nto? And ekugqibeleni ke thina sibona le nto siyiboniswayo kwivideo but asiyazi uba bekuqalele phi okanye like kunjani. But uthi yena uhlalela laa nto kowabo everyday ke kuba ngolu hlobo. So bathi abantu hayi ntombazana phuma uyozifunela indawo yakho yokuhlala kanye kakade iinkunzi azibimbini esibayeni. Abanye bathi hayi noba kanamali ke umntana abantu. Inkosi kakhulu ke bethinani ngokuthi nibukele le video. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.